الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال المؤلف رحمه الله: الفصل 11 في آداب السفر. Deerɗiraaɓe juulɓe, to on ngejjitaay, en ɗonno ngondi be deftere meeɗen Minhajul Muslim. Deftere nde Sheikh Abubakar Jabir al-Jazairi rahimahullah. Haa maare man ɗon, en ɗon haa fasluwol 11ɓol. Fasluwol 11ɓol heedi neediiji jahaangal. المسلم يرى أن السفر من لوازم حياته وضرورياتها التي لا تنفك عنها. Juulɗo yi'a jahaangal ɗum nder lismiiɗi ngeendam maako, nder laruraaji ngeendam maako. Jahaangal seedataa be ngeendam maako sam. إذ الحج والعمرة والغزو وطلب العلم والتجارة وزيارة الإخوان. Ngam hijju, al umra, konu, ɗaɓɓitirgo anndal, yillaago deerɗiraaɓe, filu, yillaago deerɗiraaɓe, وهي كلها ما بين فريضة وواجب. Kanji ɗin ɗi fuu ɗi ɗon hakkunde farilla be ko laati waajibi. لا بد لها من رحلة وسفر. Ɗe horde walanaa ɗi iggo e jahaangal be yaago. ومن هنا كانت عناية الشارع بالسفر وأحكامه وآدابه عناية لا تنكر. Daga ɗo laatake kadi keeraruyeeji shar'oowo be jahaangal e kiitaaji mum e neediiji mum, ɗum keeraruye mo yankirtaake. وكان على المسلم الصالح أن يتعلمها. Laatake kadi lismake dow juulɗo laaɓɗo no o annda neediiji man, ويعمل على تنفيذها وتطبيقها. O huura bo dow wunnuki ɗi e ɗabbaknuki dow maaji. أما الأحكام, amma kiitaaji, فهي: أولا قصر الصلاة الرباعية فيصليها ركعتين ركعتين فقط. Ramminki juulde marnde darɗe nayi fuu, o juula ɗum darɗe ɗiɗɗiɗi tan. To, ɗo kiita jahoowo jahaangal on en mbii ɗo. Ɗaɓɓitaayi jonta ka be kosɗe o yahrata na, baskur na, moto na, moota na, jirgi na, avion na, ko o yahrata fuu. To ni yotti juulde nde, nde ramminte ni kiita maajum. Sonaa to o juuli ɓaawo jooɗiiɗo kam. Kanjum bo tammi wargo. إلا المغرب فإنه يصليها ثلاثا. Koy na juulde magariba kam, o juuloto nde darɗe tati. ويبدأ القصر من مغادرته البلد. O fuɗɗa ramminki juulde man bo daga sendirki maako be wuro, الذي يسكنه, ngo o jooɗoto ɗum, إلى أن يعود إليه, haa o so'ito heedi wuro man. إلا أن ينوي إقامة أربعة أيام, koy na to o anninake faɓɓugo nyalɗe nayi, فأكثر, malla ko ɓuri, في البلد الذي سافر إليه أو نزل فيه, haa wuro ngo o yahani ɗum, malla bo wuro ngo o jippi her mum. فإنه في هذه الحال يتم ولا يقصر. Kanko haa yaake o kam o timminan juulde maako, o ramminta kadi. حتى إذا خرج عائدا إلى بلده رجع إلى التقصير. Haa to ni o wurti o lortowo haa wuro maako, o lorta jonta kam haa rammingo juulde. فيقصر إلى أن يصل إلى بلده. O rammina juulde kadi jonta kam haa o yotto wuro maako. وذلك لقوله تعالى, bolwaaɗum ɗo ngam konngol Allah ɓaŋiiɗo: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.